Hamo kadongan cupa muse di KB Palampok Roha Marhata Batak. Renungan dihita sadarion tarsurat do di Heber 10 ayat 21-20 sada doho judul logi sian na di pamalum. Maroja hamay sian hatani debata na tarsurat di Heber 10 ayat 20 sada songonoma di dok debata hatana risik. Ibana patauho kamu dinasa ulaon na denggan mangulahon lomoni rohana ay dipatu pado di bagasak kamu natau lomoni rohana marhite-hite Jesus Kristus di ibana mahasa ngaponi rodi saliling nililing na. Amen. Hata hiling matsay populer di partiken na parpudion dilapati do padohan hilingi di hata Indonesia ima pemulihan. Dilapati do padohan hilingi di hata Indonesia ima pemulihan na somal dipake tu halak na loja jala namadate. Godang do rumang ni na ginwaran na hiling alai sasitong na dos do lapatan na. Marhite hiling na nidot nai dirajumi sasahalaki do boy sumuang mulak musego godoh las ni roha dukon ni nang dipatupa hiling dalan laho paulak ho saloja. Di buku na badiay pe tarsurat do godang barita tarimot tu hilingon. Sada barita na macebalga tarimot tu hilingon ima barita haluaw na pinatupan ni Tuhan Yesus. Mahite-hite Tuhan Yesus di padame debata jolmai naung tarsirakian ala ni dosa. Dang hola disita he dipatupa debata alay doho do nang haluaon na pinatupana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Di buku Heber tarsurat do bahwa dipatau debata do jolmai dinasa ulaon na denggan mangulahon lomoni rohani debata. Namarlapatat doi pemulihan na pinatupan ni debata dang holan paulak konsumuang parsauran ni debata doho jolma songon na tarsurat di pada Nairobi alai las doho do di partikian sinuain asa dihalak na porsea. Pemulihan ni dang holan pasu-pasu nasian debata alai marhite-hite pemulihan naung jinalo ni jolmai naing gabi pasu-pasu do jolmai tuaka na humaliang. Tung sileho-leho ni debata doi patupahon haluaon dohot hamalumon tuhita. Hamalumon di parsahiton, hamalumon siya rohan at tahutan, krisis dia karagam ni panguluan, dohot paluahon siya partikian ni pandemi. Di pamalum jala di palua Tuhani dohita, asa marhite, naing kita mangulahon, nadenggan, mangulahon lomoni rohan ni debata. Huhut na yung gabi pasu-pasu hita tuaka na humaliang. Amen. So nganima renungan dihita sa darion unang lupa kadongan like, subscribe jala bagihon tuak kadongan ay makite-hitei na doho dohita marbarita na uli rap dohot YKB horas debata mamaso hita. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.